Saida mak di'ak tebetebes ba ita-nia moris? Buat ida ita hotu hatene, ai. Ai-laran, ai-fuik. Ita hatene ke iha mundu ne'e 31% ita bele haree ai-laran. I ne'e mak fornese hanesan hahán ba ita. Bele halo ai-moruk. Ba ema na'in hira iha mundu ne'e maka sira-nia vida, sira-nia moris mai hosi ai-laran. Sira-nia vida, ita-nia vida depende ba ai-laran. Wainhira ita tesi ai loroloron, ita halo aat hanesan tau venenu ba ita-nia moris rasik, ita-nia ekosistema. Ne'e saida? Buat hotu-hotu iha mundu ne'e, hanesan ai-laran i ai-oioin, hanesan bee-matan i manu animál sira, hotu-hotu depende ba ida-ne'e, ne'e mak ita bolu ekosistema. Loos kiak sira maka halo buat indústria oioin iha mundu, kímikus oioin iha mundu, ke halo impaktu boot ba natureza. La'ós sira. Maibé sira mak hanesan sai vítima aat liu, ne'e mak ita bolu alterasaun klimátika. Timor-Leste rai ida ki'ik, ita hatete, ita hanesan 15.000 quilómetros quadrados. 70% ita-nia populasaun hela iha foho. Ita bolu zona rurál. I sira servisu maka'as sira-nia komunidade. Sira hakarak tebes, sira hakarak mós dezenvolve sira-nia komunidade. Dezenvolvimentu ne'e bele sustentável. Sustentável saida? Sustentável signifika iha la'o didi'ak hamutuk ho natureza. La'o hamutuk ho ai-laran, ho bee, para ita-nia sistema ita bolu agrofloresta. Agrofloresta ne'e ai-laran i agrikultura. Buat rua ne'e tenke la'o hamutuk. Mas labele destroi, sunu, sobu tiha ai-laran tomak ne'e. Tenke haree oinsá buat rua ne'e la'o hanesan kaer liman ho malu. Ita ko'alia kona-ba estrada, por ezemplu, ita bá hosi Dili to'o Natarbora, ita bele semo de'it oras 2 ho balu iha ne'ebá ona. Maibé ita to'o iha Manatuto, Manatuto tun ba Rulalan, to'o iha Rulalan, hosi Rulalan ba Laclubar, kruzamentu ne'e to'o Laclubar, bele lori oras 1 para halo kilómetru 10 kedas. Maibé ita to'o iha Laclubar, ita hotu-hotu kontente. Afinál, rai ne'e furak tebetebes. Laclubar iha foho leten, foho tutun, metru 900. I fresku, malirin, suku boot liu mak Batara. Igreja ida furak, igreja kapás, iha ne'ebá eskola 25, estudante 4500. Iha ne'ebá ita koñese, ita hasoru señór ida. Nia naran Mestre Johnny. Mestre Johnny ne'e sé? La'ós ema hosi Austrália. Nia ema Laclubar, dadeer-saan, hanorin nia alunu sira. Maibé eskola remata, nia hakat mai liur, bá foho, kuda ai. Ai kuda ne'e ho lian portugés bolu katak polikultura. Ai-oan barak, ai-oan sira ne'ebé kuda maka ne'e, ida maka Deus Pirus, Sabraka, iha sá, iha mós vanili, iha mós zambua, depois buah naga, depois rambutan, i salak. I ao mesmo tempo iha laran mós ha'u halo mós ho pekuária hanesan hakiak animál, hakiak manu, i uma oin hakiak hanesan ikan. Hanesan ne'e ha'u foti husi instrumentu nian para atu bele halo fertiliza, atu bele fó buras, moris i fó fuan di'ak. Katak akun barak ami bele fornese ba merkadu. Ne'e ami halo rasik mostarda, hanesan alfase, ne'e ami kuda rasik, nespra, ne'e ami ajuda malu halo. Hodi halo servisu, atu nune'e bele futuru ba oin ne'e bele sai di'ak liután. Mestre Johnny nia kompromisu boot mak ida-ne'e. Oinsá bele kuda ai, harii ai-laran para Timor-Leste bele hanesan uluk. Iha postu ida-idak nia iha istória. istória pasadu ne'e pasajen liu tiha ona. Hanesan iha tempu portugés ninian, ita hotu hatene ne'e servisu ida ne'ebé obrigatóriu ami-nia beiala sira halo. Sira kuda ai-horis sira-ne'e. Entaun ida rua iha ne'e, ami iha sentimentu ida dehan katak ne'e sentidu de pertensa, sentidu de perseveransa. Oinsá para ai-horis sira ne'ebé uluk mai ami-nia avó sira kuda ne'e, tanba sira ho lori nia terus kuda, i ohin atu lakon, entaun ami hakiak fali, hanesan ai-horis istória sira ne'ebé ami-nia beiala sira kuda. Iha Timor, ita maioria relijiaun kristaun, relijiaun katóliku, maibé mós pratika nafatin animizmu. Buat rua ne'e ita bele hatete la'o hamutuk. Atu hahú buat ruma, atu tama ai-laran, atu halo agrikultura, atu tesi ai ruma ou au ruma tenke halo rituál, halo serimónia ho lia-na'in sira. Ita hakru'uk, husu ba ita-nia beiala sira, no mós ba natureza, ba rai, rai-na'in, para haraik bensaun ba ita. Tuir ami-nia hanoin, primeiru Maromak, tanba Maromak mak halo buat hotu iha mundu. Ne'ebé primeiru ami fiar Maromak, segundu ami fiar matebian, terseiru mak ami fiar rituál. Ne'e hanesan sai, hanesan fatuk lalian tolu ne'e, ami tenke fiar hotu. Se ami la fiar Maromak, ne'e ami sala. Se ami la fiar matebian, ne'e ami sala. Se ami la fiar lulik, ne'e ami sala. Atu hasa'e ne'e mak patar de'it, fore bele kuda hela, lakerus ne'e bele kuda hela, mas atu hasa'e ne'e hasa'e patar de'it. Tanba lisan ne'e ida-idak ne'e. Lisan iha Laclubar, hasa'e mak patar de'it. Lisan iha fatin seluk ne'e ami labele kontra. Prepara bua, malus, ahu, prepara batar sira hanesan ohin hasa'e iha ne'e ne'e, prepara halo didi'ak, ho tua sira-ne'e, prepara halo kompletu hotu, halo tuir de'it buat ne'ebé beiala sira halo tiha ona, ami halo tuir. Ami kuandu la halo tuir, ami tenke moras. Ami kuandu han uluk, ami tenke moras. Tenke hasa'e uluk, maka ami han, ne'e bele. Naroman, tenu lote, sira mak kumbana ne'e, kumbai hina libe. Wo ta to'o no boina, ta naba no boina, heti sen lei, hete he ne nebe. Wo loloi no itor kabesi na, kadei na, le putin dalan, le sorun dalan. Kabesi na. Mestre Johnny hanesan foho-oan sira. Laclubar foho-oan sira. Ho sira-nia matenek ne'ebé mai husi beiala sira. Ita rona nia. Ai ida ne'ebé iha uma lisan, ou iha rai lisan ne'e mak ami adora hanesan rai, uma rai lulik, ida-ne'e ai ne'e mak ne'e ita bolu ne'e katak ai sagradu, entaun ita labele ta'ar biruk. Maibé ai sira ne'ebé ita kuda mós, ita sai hanesan sagradu tanba sira, ita atu proteje nia halo di'ak. Ita la'ós ta'ar biruk, ita la'ós sunu nia, atu estraga nia, maibé ita atu buras nia, tanba sei fó mahon ba ita, fó mós udan-ween barak, fó mós anin media, hosi ita komunidade ne'e, hosi hotu entidade hotu-hotu. Entaun hanoin ida de'it, oinsá bele haburas ona. Tanba ita prejudika tiha ona, funu barak, estraga rai barak ne'e, estraga ita-nia rai Timor ne'e, oinsá para ita bele hanoin fila fali, kuda fila fali, joven fila fali ai ne'e, rai ida-ne'e, atu sai buras liután ba ita hotu iha mundu Timor. Ita halo viajen hosi munisípiu ida tan, munisípiu Baucau. Ita bá foho Caicoli. Ita haree fatin ne'e bonitu tebetebes. Maibé la iha ai. Ai-laran iha ne'ebé? Uluk iha. Tuir ai-knanoik ke katuas sira konta ba ita. Kona-ba ai hali boot ida iha foho Caicoli ida-ne'e, uluk beiala sira halo adora. Halo adora ba hali ne'e, katak bolu mós udan-been, manu fuik hotu iha mansa ne'e, manu oioin mai, mansa hobur hamutuk iha hali ida-ne'e. Ular iha rai ne'e mós ular oioin de'it iha hamutuk ai ida-ne'e, tanba ai ida-ne'e adora. Tempu Indonézia mai hatun tiha, tesi tiha, daudaun ne'e maka foho ida-ne'e molik tiha. Grupu to'os ida, grupu Koli, Sira hatete, tuir liafuan ne'ebé mai husi sira-nia líder, Cesaltino, promete atu hakonu fila fali, kuda fila fali, halo foho sira-ne'e nakonu hanesan uluk ho ai. Projetu ne'e Uniaun Europeia maka apoiu. Apoiu para haree oinsá ita bele halo prátika agrofloresta ne'ebé di'ak. Sira halo reflorestasaun, kuda ai, para fó rendimentu di'ak ba ita-nia populasaun. Hanesan fó matenek ou halo buat foun ne'ebé ba ami hanesan kuda ai-oan. Importánsia primeiru mak bele hetan osan uitoan ba ami. Depois bele hanorin ami bele kuda ai-oan, hanorin ami bele foru ai-oan oinsá. Hanesan ami bele kuda ai-oan iha espésies oioin. Kuda husi bibit, depois to'o ami bele bá kuda iha fatin ne'ebé hanesan iha foho Caicoli ne'ebá ami bele bá kuda. Reflorestasaun, kuda ai, bele mós hanesan dalan ida ba komunidade atu halo hanesan adaptasaun ba mudansa klimátika. Iha tempu hanesan ne'e, ne'ebé matak sei ajuda atu proteje ai-moris, ai-moris ne'ebé ita-nian rasik nativu, ho espésie animál. Proteje ami-nia rai, hanesan rai atu halai, depois ami Venilale ne'e hanesan araska ba bee. Importánsia ami bele kuda karik to'o tinan 10, 20 mai, kuandu ami-nia ai-oan ne'e bele boot, bele hetan bee ne'ebé la'ós barak liu maibé bele susesu iha ami-nia futuru mai. Ai-oan ne'ebé iha foho leten ne'e ai espésie 15 ho ai-fuan seluk-seluk tan. Hanesan ai ne'e, wainhira aban-bainrua boot, boot benefísiu ba komunidade. Ida liga ba oin bee bailoron naruk labele maran. Ida bele dada manu sira hanesan manlin, kona-ba loriku, kakitua, kona-ba liga animál hanesan laku no mida sira ne'ebé bele atrai hotu mai iha foho Caicoli ne'e tanba hanesan foho ne'e matak ona sai ai-laran ona. Iha implementasaun durante tinan rua ona, projetu ne'e hatudu susesu. Tanba kuda ona ai 120,000. Rezultadu ida ke di'ak. Foho Caicoli sei sai sentru ba turizmu sustentável. Bele hetan bee suli. Bele bee-matan moris fila fali. Bee bele tun ba natar. Atu garante katak dezenvolvimentu bele kontinua, komunidade sira tenke tuir lei. Lei tradisionál, lei Tara Bandu, ke ita-nian duni, ke mai uluk kedas hosi beiala, atu proteje ai-laran. Ema hotu-hotu garante katak dehan ai la moris. Ha'u garante katak sei moris, tanba suku Watauk Wailaha, postu administrativu Venilale, tuir Tara Bandu tradisaun kulturál, animál labele husik livre, no ema labele sunu rai arbiru. Ha'u garante katak foho ne'e aban-bainrua sai paizajen ne'ebé furak. Agora de'it bele oin seluk ona. Tinan lima mai tan, ne'e bele sai oin seluk. Sai ai-laran tuan. Ne'e ba ha'u-nia mehi. Foho Caicoli la'ós de'it paizajen rai furak kapás. Dezde tempu uluk, fatin ne'e lulik, rai lulik duni ba komunidade. Foho ida Caicoli, memang nia lori ema hamutuk. Uluk iha tempu pasadu, iha atividade ritu kulturál sempre kompostu ativu husi suku viziñus, ema hotu-hotu, halibur malu, halo atividade kultura nian. Agora, daudaun investe fali foho ida-ne'e iha área de florestasaun mós hamutuk. Hamutuk halo investe foho ida-ne'e. Iha fatin barak iha mundu ne'e, iha au. Au ne'e bele moris kuaze iha mundu tomak. Ita bele halo buat oioin, buat hotu-hotu ho au. Ne'e duni iha Timor-Leste, ita bele halo programa ke boot liután atu kuda au. Ezemplu di'ak ona, hahú tinan lubuk ida liubá, tinan 15 liubá, governu hahú projetu ida iha Tibar ne'ebá, projetu au. Agora servisu barak, halo produsaun ho kualidade, au fó protesaun ba natureza, ba meiu ambiente, I fó moris, fó osan tama ita-nia komunidade. Ha'u moris iha Timor ne'e ita haree parte rai ninian, solu ninian ne'e, iha diferensa barak ne'e. Hanesan parte Lospalos nian, parte tasi-ibun la hanesan no parte foho ninian. Ha'u espésie balu ke bele moris iha rai toos, entaun ita kuandu kuda ha'u ne'e moris lalais lagi. Haree ba iha asuntu ekonomia, ita haree bele ajuda komunidade hetan reseitas. No mós hanesan nu'udar institutu públiku bele hetan reseitas, rekolla reseitas hodi submete ba Estadu. Mas iha parte seluk ami la'ós hanoin tesi de'it, ninia importánsia ida maka prevene erozaun. I depois bele ajuda kontribui ba iha mudansa klimátika ne'ebé maka agora daudaun ita mundu enfrenta hela. Ha'u ne'e planta ida ne'ebé maka nia moris sustentável. Ne'e maka ami hatete dehan kuda dala ida, tesi la hotu. Apoiu hosi Uniaun Europeia, Sentru Ahu Tibar ne'e halo ona sentru fornesimentu haat iha munisípiu, inklui mós Viqueque i postu administrativu Ossu. Uluk ita-nia povu iha ne'ebé-ne'ebé ema moris ona ho ahu. Maibé moris hanesan baibain nian, halo hadak para toba, halo uma, halo kadoras dada bee, festa ruma te'in, halo tukil. Nunka halo hanesan ho hatene, ho matenek, ho hanoin atu hetan osan tama ita-nia família, ita-nia ekonomia. Tanba ne'e, ho tulun mai hosi ita-nia parseiru ida ke di'ak, Uniaun Europeia, Sentru Tibar aumenta liután nia produsaun ba komunidade ne'ebé kuda ahu i aprende oinsá sira rasik bele kaer ahu ne'e halo buat ne'ebé di'ak para bele fa'an ba ema seluk iha komunidade ou loron ruma bele fa'an ba estranjeiru. Ami halo survei iha Viqueque laran, ahu barak liu ne'e iha Ossu. Tanba ne'e mak tinan kotuk liubá ami mai iha ne'e, harii grupu iha ne'e. Ne'ebé sira ohin loron, sira komesa ona viveirus. Ekipa tékniku husi Institutu Bambu mai fó formasaun fó ba sira, oinsá mak sira bele tesi, fera, depois oinsá mak sira bele utiliza fali ahu nia sanak ne'e, bele halo viveirus fila fali. Beto ne'e iha Ossu barak mak hanesan ne'e, husi bida-avó mai kuda, to'o fali ami-nia tempu mós ami kuda. Beto ne'e orsida kuda tiha ne'e la'ós be husik de'it hanesan ne'e, ami halulut mak beto ne'e moris. Ami badinas kuda beto, kuda ahu, ne'e mak beto husi Viqueque barak hanesan ne'e. Ha'u-nia inan, nia aman, husi ahu mai. Agora ha'u-nia oan sira, ha'u-nia bei-oan sira, ha'u-nia sobriñu sira, ne'e mós husi tuir ha'u-nia inan, ha'u-nia aman, nia avó sira mós tuir kuda ahu nafatin, balu bá sei eskola, balu servisu ona, sira balu hela iha ne'e servisu laiha maka sira husik ona ba kuda ahu ne'e. Projetu ida-ne'e iha duni benefísiu ba komunidade, ita hotu-hotu bele haree, maske kuda ahu kontribui atu terik netik mudansa klimátiku i para halo konservasaun di'ak ba natureza, maibé iha mós buat seluk. Nia fó orsamentu, nia fó osan, hatama osan ba komunidade. Liuliu ba sira ne'ebé servisu todan, para sira haree benefísiu ba sira. Uluk avó bizavó sira-nia tempu maka sira fukit ninia hun ne'e tomak para sira kuda. Sira hanesan kuda ne'e moris maka ne'e ona. Mate sira fukit fali seluk mai kuda fali. Ida agora ne'e iha modernu ita foin maka ami primeira vez be hatene buat sira-ne'e. Tanba uluk maka ita-nia avó sira maka hatene buat sira-ne'e karik ohin loron ne'e ahu barak. Ami-nia oan sira bá tuir fali treinamentu ida-ne'e, kuda fali de'it dikin ho talan, ne'e maka tau ai-moruk ba ne'e, to'o de'it fulan rua moris ona ne'e, ne'e mak ami mós kontente fali ba ha'u-nia oan sira-ne'e mós kontente halo buat ne'e hatene duni. Ita mós iha planu ida atu refloresta fila fali ahu ne'ebé ita-nia beiala sira kuda. Ita distribui ba komunidade sira ne'ebé mak iha interese atu kuda ahu sira-ne'e. Dala barak ami dehan ahu ne'e nia funsaun ne'e laiha. Ami hatene katak nia funsaun maka didin, halo uma. Maibé ami la hatene katak prosesu au ne'e, nia ba futuru ne'e oinsá. Ho ida-ne'e maka, ho primeira vez ida-ne'e maka ami hatene buat ida-ne'e, entaun komesa ami mós iha kriativu para servisu duni. Tanba ida-ne'e ita interese ba, interese komún, interese nasionál. Ho ida-ne'e maka ita hotu nia servisu hodi lori nasaun ne'e ba oin. Fatin tolu, istória tolu. Nasaun ida. Timor-Leste furak duni. Ho povu ne'ebé dezde uluk kedas hamriik metin ba ita-nia direitu atu ukun rasik an. Ohin loron, tempu dezenvolvimentu ba oin. Ita tenke kontinua nafatin ita-nia dalan ida-ne'e. Dalan ba futuru, dalan ida be naroman. Ita-nia komunidade, to'os-na'in sira, nu'udar kotuk ruin no abut, sira mak tanen ita-nia nasaun joven ida-ne'e, tanen ho dezenvolvimentu. Forte hanesan ai-hun sira.